Arkanor hálot kessú añára Rohingya koumor báiyain hoóito faro né tuáñra. Kessúye íkkalla bába sinta gorór, dil jozba diyóre, ar dase íkka hákkan dase tuáñrar dece bidece roiyé, ar dase forannan dase héçe roiyé de endilla kessú báiyain de báfor, ar kessú báiyain de tu kessú nái de héçe kessú dorhar nolá de ítara de nobáfera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar koumor báiyain beggún bála asó, alhamdulillah. Bormar hókumote yiántu 2 bosór, 2-3 bosór, 4 bosór de asé nizam mari rakí baade ar moto cúru goijjé, ó Rohingya koumor báiyain. Añárar maa boinain tura guri asé de, inde duniyaittú hótom gorí felaibó. Fottí zone no faille dua goró, farile Allah, Allah Rosulor dahá diyé de rasta mozin de asé, zeddúr fare eddúr kucíc goró. Aijjó mouka asé tuáñrattú, Allaye aijjó thaim di raikké añáráre. Añáráre aijjó thaim di raikké, zendilla niki eggúa añárar héçe gudá honikka zodi gudá goródde óile, ekkán mesal di dile, honóggua gudá goródde óile héçe manúic dháke zai no fare. Toi zodi gudá báñgi giyé de óile uá ze fate, ze zendú fare héndu dóre uá. Toi yá yó Bormar hálot de asé, endilla ói giyé de thaim mazé ze zendú fare héndu dóribar, zar hókolla te kucíc goríbar accíl de thaim yíanor mazé añára nogorí. Añára zar hókolla te zasé kucíc nogorí baade añára zar zar ayaci kúcir mazé zete, tete fori táikki. Tóile Mogor ham Mogó gorí, Mogóttu ziyán gorá foré yían gorí felaiyé. Bormar ham Bormaye gorá roiyé. Tóile ehón basi roiyé de añárar koum, age yó zulumot, ehóno zulumot, muúntu yó zulumot tákiyum de. Duniyar uore añára aijjó foijjonto kiyá no buzí raháire asús. Aijjó foijjonto thaim asé yá. E thaimot zodi se añárattú zodi se oinno oinno koumor dóilla añárattú zodi se pawar táito, añárattú zodi se turamura takot táito, aijja añárar yó koum íne gonito. Añárattú takot homonor zoriya añárar koum íne cúndor gorí no goner. Te alhamdulillah, añárar takot de asé, zibá Allaye de asé zeddúr diyé, añárar báiyaindor mehénnotor zoriya zeddúr asé, héddúr loiyóre alhamdulillah asé de yíanor mazé onorá fúnor. Mog bagi ókkolore hoto kisimor dhoilla bodhoilla gorédde yían onorá zanóra. Te zodi añára zodi aró zodi takotbar óitam, óitam buli óre aijja añárattú óite fare Allar rahámot loiyóre, kiyólla faki zaki ham de hísafe añárar zominor malik añára boni faittám. Folla endilla ekká de asé, añárar báiyainde no gorér, mehénnot no gorér. Ze zendilla torikale fare, to endilla torikale zodi mehénnot goittám buli aijja añárattú decór bile bile, decór bile bile de asé añárattú aijja fool kuñuror dóilla gura no foittó. Foolor dóilla de asé añárattú ói zagói no foittó. Toi étolla hoóidde báiyain ókkol, ze zendilla torikale faro, endilla torika loi. Nizottú uggúa fos asé de ibáre, onorá ze ze torikale faro, hé torikale bol do. Ehón de asé zodi bol no doódde óile, Mogor de Borma zibá kéla cúru goijjé, yar agottú endilla kéla ókkol boóut soillíl. Ehónor kéla ibár mazé asé de ín hótom ói zaibói. Tuáñttú zodi takot no tákde óile faníye, túra mura faní, túra mura faní uçíbo de ínor mazé báili zaibói. Zodi se tuáñttú túra mura takot tákde óile faní íne báili zai no faribó. Acá gorí aññí ki hoitó saidde onorá buijjó báiyain. Toi zindigi de añára de fúra félaiyi. Foriyar háñci háñci táite táite. Endilla ekkán ham duniyar mazé gorí zoó na, ziyánor zoriya hácor kiyamot foijjonto, koborot loiyóre kiyamot foijjonto de asé tuáñlla koume dua goré. Ar de asé kiyamot foijjonto de asé tuáñlla buliyóre Allar nobir muúntu tuáñr cokol foót táke, tuáñr siyára foót táke. Allar muúntu de asé tuñí Allar ekkán faki zaki hamoré tuñí duniyar mazé tuáñr cécce dilor sáte yiánoré kayem gorí, yiánottú duniyattú zaibar zodi yián. Tuñí Allattú zate tuñí Allar muúntu zaiyóre juab di faribá. Toi ó báiyain, gorí félaiyo, gorí félaiyo, añárar murubbi ókkol zeddúr gorí félaiccíl, eddúr gorí félaiyo onorá. Tóile koum de ehón bekuf de noó. Koum ehón bekuf noó. Tuáñra koumor muúntu yá óile aiyóre Allar waste, Allah dahá diyé de rastar mazé aiyóre sóiyi koumolla ham goróiya bono. Hotá óiye de sóiyi koumolla ham goróiya bono. Zodi sóiyi koumolla ham zodi tuáñra no gottó óile koume tuáñrare ek din de koum ibáre de Allaye de duniyar mazé ek din no ek din basai rakíbo, eddin no eddin koum ibáre eddin no eddin Allah rahámot goríbo. Mogor tuáñrar nosolottú nosol, tuáñrar hát guccí, tuáñrar fura nosoloré koum ibáye hondilla goríbo hoddé yián tuáñra zano. Ehón duniyar mazé histiri boni giyói de, ze niki de asé, óronor loraiyóre nodóre, íte de asé ehón bágdar bicí kuala asé sa. Héndilla dhákor dhukor decór mazé onorá dekóra, ze niki mehénnot gorí, kurbani goríyore, tarár decóre tará azad goijjé. Ítattú de asé ehón hóraf boni zagói, ziíne dalali goijjíl, ziíne sur goijjíl, íin de asé girós boni gilgói. Mogor de asé zobana ubar mazé faijjó, zobana giyé de ibár mazé faijjó, aiyér de zobana mazé tuáñra nofaribá. E zobana ibár mazé asé koum de asé bekuf no, salak de hísafe. Ziíne koum loiyóre gobdari gorór, íinor nosolottú nosol koumor muúntu toi tuáñra nam fúrai nofaribá. Muúmor zindigir mazé Allaye zodi koum ibáre zodi se rahámot gorédde óile tuáñrar nam nicán mithá félaibo koum ine. Há félaibo tuáñrare, yián kiyá raikkó. Moutor agottú óile de asé, ebbe las aigiyé goi de, hótom óibar thaim óiye de, e thaimor mazé óile tuáñra faille bálai goró. Nofaríle buraiyé nogoijjó, ze ziyán cíl loi raikkó yían eri di félo. Yíanor mazé ar zone aní do, íba óilde akol bonola hotá. Tuáñrare cíti inor malik hone banaiyé? Ze koumolla ham gorór, e koume zodi tuáñrare malik banaitó, inor girós banaitó, tuáñra inor hókdar bointa. Te ze koum de asé rasta rasta ói giyé goi, ze koumor nam dóri tuáñra giya gorór, e koume tuáñrare hono girós banaiyé de no. Tuáñra kintu tuáñra bono de bicí, bicí nadani hotá báiyain. Bicí adana dorozar hotá, bicí adana koum duniyar mazé tuáñra. Ebbe adana zindigi bóut táiba gone, yó óile ekkana koumor muúntu aiyére. E tura mura akol, akol Allah taala háya córom hódin bóle, háya córom hódin bóle imanor ek tukura, buijjó né? Zattú bóle córom no táke, háya córom no táke, tattú bóle iman no táke. Tóile tuáñra zodi kolma foijjó de musolman óile háya córom ola bono na. Yó óile háya córom ola bono, koumor muúntu koumottú ki dor hári ladde. Hákiki rorza asé, zibáye koumolla mehénnot gorér, híbaré sáat do. Ze torikare faro, torikare. Zeilla niki uggwá salonor decír mazé hár ekkán jinis dile íba salonor decí bone de. Tuñí zendilla kimoti jinis raníba randó goi, íbar mazé zodi tuñí nun, moris, fiyas, holod zodi no do de óile íba salonor decí no bonibó. Yá yó cúde tuáñra zodi kimot ola kúa lo de óile, koum zodi se tuáñrar sáte no táke de óile íba honódin koumor ham no óibo, koum no bonibó íba. Íba honódin koumor ham no óibo. Zodi se tuáñra zodi beggúnor zodi soó de óile toi koum bonibó de, hotá no buzó yá? Tóile ehón koume de asé sóiyi lidar lon no far, sóiyi lidare koum lon no far de, héndilla kessú lidar ókkol asé duniyar mazé. Íin de asé muúntu aái no fare, tuáñra cítinor mazé boi táikko de. Hotá no buzó? Sóiyi lidar cítinor mazé aái no farer, koumolla cecca ham gorí de manúic íin. Tuáñra eri de félo na bazi ókkol. Tuáñrar bafdadar dinna sompotti dóilla, tuáñrar bafdadar dinna de asé, lidari hamot dóilla, tuáñrar bafdadaye de asé, tuáñrar de asé miras diye fán goríyore. Ruáingga koumor ma, Ruáingga koumor bafainde de asé, tuáñrar maare beggúne loiye fán goríyore de asé, tuáñrar miras, tuáñra de asé Ruáingga koumottú miras faiye fán goríyore tuáñra engori sip dóijjo. Koumolla ham goille sóiyi goró, ziyán sóiyi, hákiki gorá foré na, oinno oinno decór mazé soó. Aijja ekkán ekkiní sára ekkán emon egiya, emon de asé, aijja Amerikare keén gorér soó. Super power ttú super power ore, super power ttú super power ókkolore keén gorér soó. Uggwá ekkiní sára uggwá group Huti. Íbaye aijja super power ore ki gorér tuáñra soó. Hé? Andá bana félaiye super power ókkolore. Buijjó né bazi ókkol? Toi tuáñra zodi se koumolla sóiyi zodi se ham goittá no né, tuáñra e faittá. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.